Right, nando mwanchu muligirire Getembe Television na Getembe FM 102.7 karibu ansembe ontwalire ngabo mambie nseke byeke gensa moye ngambo ntobege gano musike Steven Arika yule omwemsibu wodilie ibeno ime county ya Kisii sense muri nyeribari munchu muligirire stress yusangamangana mangia yobwatede siasa naboyigo bwama tebugi siasa yakatokolie chinsamo chiri cha siasa ya county naboyigo serikali ile nene ayonsi emambia bono ndochinga matirita mwishiwe ikirigega studio na ndio butambe na gatebinga ladies na ubakwalia ni omogeni butambe wono hali ni mheshimiwa se studio umwancho murigere na wewe mwancho mutegerero Getembe TV Getembe FM na nde karibu sana senseme yego sasa kingesekega kyomurobere mheshimiwa Arika asi amotuka wange na birinko umugambi Steve Arika korwe myake mekoro ngiunga bo enibe no umugambi Steve Arika wana nama yetingo umugambi yoiga njira kyakororokana. Karibu sana. Kurendekera na abeto muntu monne ngaso kumanyanga umugambi Steve Arika no umugambi. Karibu sana naki abantu baibeno. Abantu baibeno mbiyabare na nchengwa kambia manaso ko ngarigania ase Getembe studio. Nireri bageri gankwa nene abantu baibeno abalinde boko andi nabu abanene bane. Batenga bakubo bane bwa kirebuya. Nani maite bane chimarari nchiro abandi ngukubara abandi kwiburu bale eyo nakia moroberi ukimanya bantu andi ni matenga Getembe echitemba kajinse cha maiko na bali baraire bono igana andi babegete TV moturogoro gose radio na bara unkwatenga bwirire buje mbio mona sana karibu studio dine tunyare gusanga sinchira yaven omaida bantu mbale batamanyeti ne batuwa muruka Steve Arika ndi tali banyire sana lakini bwe guya tulera bye kanga erningo ngayakura ninki agokora amariete ke bana Marieta Steve Arika omoiburu wa nyama wa sublocation kirera location ke ombu division Nyeribari Church constituency na Kisii county igo nande gondo muntu boko wegwadi ebeno yani nchenko wa Krisaria assembly nche bagotoma na iki report nende na Rusia na bairaniria barabo nabo abakubane mbebona sana umugambi egasi yoko bomuntu boko ayibuno mo MCA nakere egasi yoko bomuntu muntu boko mbiyere ikiagera taligo betereri igokwa politi yona kwaligeti mwanje montome nabantu bibino bakaranga kitiga montome bono nikulira nebwate michando nebwate ikiagera ngorabo yole gasi yikokora nakere onyo kwa mwire gosomero sino bonya gitari onyole gisabu chinkongo turi kumana nga gisabu etina kijako okumanya nga subject eri bokuleti challenges echinchiro yes alright bono omushimiwa karibu ase studio ekati tukunya kuligera liga ayerumwe na siasa nande umuntu boko no wateba asibali mutayigwete umuntu boko amiri na nero tomire nande achikuwa krisha abamenyi eba ibeno ase county assembly yigo Sabwe county president ya ibeno bono mambia katukwanira amangana siasa bono mambia katukwa na political wise bono siasa chigenda kumnyoka sana usi na Kenya ngima ayuno mwana siasa ngagira atebi birengo bya siasa boniga usi siasa na Kenya siasa mbya chigenda tukuse emichando nere siasa siasa talibolandia tari kanisa tari montago somanga John 3:16 tari montago soma Mombasa Matthew ibere gotebaiga no yondote Mombasa yondote Kisumu yondote bakaiga siasa umuntu nabakubulinga Getembe TV nando ndotenga yaya tari Getembe ne tuani TV wakubinga kibamitu igo siasa tali kanisa siasa na kiro kiri siasa ebwate ukweli na uongo bolimone kene igo kero aya sokora kwago obona iga chi siasa cheito Kenya igo ngwa na Kisii Nyamira ni county yonzire Kenya kero siasa nkuma chikonyera ngani kwenere kurezori timatsumanya korora ese giri yo kurwana tagwa kwikero go muntu akwenyundo ayoligerere tikwamanya gukura nga wingi bamwakerega ngagi amuntu kwanyara gosinesi na morigerere timuntu charuka kurwe koraba nayo chiko charuka ogukwa ngagi igo siasa
na bibwate challenges and siasa turi kunyira na siasa ni gintu kere complicated ikiagera nabo korera omonto amabera igenga amatanga nabo kwenda amatanga nyoro omonto gocha kolera kabisa baminto ekyo yagenda alenga omonto omuya kumba ayo kagete mbaganchaine kumbo yo kule gachete ne deni yo kolera ne deni yakanete deni yakanete ngaki baminto gaenda ne deni onyole deni wakege kuo aya na otenga gaki pamulera balera lakini ikia kolera edeni aya kolera lakini ayo rochenga loyo sirita koraki akolera siasa na biri nabakonyora bana siasa rero ba kumana kabisa bapata na isati na loko kwande hoteli kwanyana bakunywe chai ayo esapota nayo gochandika manu abantu banyole chialisa weitira yo kwancho monto kwanyora omonto anche toyo mono no yanche toyo bali mwanje ine kwanyora baramu ayabona kwamanya okuminga iki kose keitwa gosete iko nande ndangania mangana ya Biblia mwana Nyasaye Yesu chito okuboki bakabakule abantu nere batete ngaya muntu utarakora kindi uyo okuboki bakokule taisane gete bantu baisare ngawe nakwe bakasanda ale konyorugo ikama tukaetani mama tenga gakyo utakoboka ande karamu bokiri batanga nindurume were matilta manyete na gotebiga nga omweshimiwa buchana no muraibi kanisa no igweto tere Biblia yes ndemo sana mweshimiwa kero kende tu kwanengana eyo andake ayebuna omo rai gusubuna watebro ko wakilisha abantu bewode ya eveno okwo matibwao na omo governor ose president ye county ase amatukaiga na kibore obwamate mborano byabore because one aiga ekeronko bori chikura manifesto yane yale goteba ninkole ne gas n'abantu bacholere inere manifesto na eta abantu baibeno na cholere kurube no ward na ekerongo cha constituency ya cholere mushimi wa Zairi jana county ya cholere omugabana Simbarati country ya cholere president igasi yane no gukora n'abato cholere koma ikiagera ne manifesto igo komboli bwamate mboko babobe inkibora abero bobe because one as a county bnabono ibino president yane Simbarati because nere keretwara ntechi proposal no chikwande executive na ba ku implement na kutogotebe ubwamate rinde bobe no kole ibintu tekonyarekana onye family nkonyoro uri bwata abana bane uri mwene wake na bakora tomurire nyameko bekwemesa igoro tenga genda ngola ntamaje kuruji egrabara chonyo bara alire bibali bitatu bine ahonyora ngikabichi nagata nerete kalete igo kore leader iswali elinga obwamate bako bubuya ekerota kitabantu bitu bakoleki bagenda Mheshimiwa Kirusa siri swali leo matiri sakoboli nimetinga Wilfred Matundura na Mike mutonyolere tuarabwengo iga ingana niringa ntuliyele klibu gaiga sembio katogukwana yababuya isafari yaba MCA kogenda Nairobi yuningana yarete liberali nene andake ayekoro yo mobwe kyombe kilikia ba MCA ase county assembly ya Kisii mchumulili kantulalilinga MS timu ili ya chiete kereko genda nja konta mangana gete igabere ayogochikotwa igingana ngukubuli naye yamase mwandake gogo toiranili watu irani ngane yu ansenchiri yubu imekigima
Nchumuligirili ekero eng'ani yokonya gocha asembeo buno mushimiwa ntwaraba MC bagutira guchi Nairobi gukwana mu president ito musike Dr. Ruto na isafari iga niyo yale kurawa no mu governor isexara nto musike Paul Simbarati ne ekero nkuligirili clip chiri tido chi Steve Arika agoenda Nairobi. Why did you decide not to go Nairobi koraba minumba chete? Ekero Nairobi tiringa kero montagende. Dia ringi rasma. Anesio te biri chica siligo te van aquí. Ekere Nairobi kero montagende. Mushimiwa baga baganda na MCA. Na no MCA. Challenges sinchiro chinyinge. Uno montara lenga Steve tachiti Nairobi, maybe tanjiti president, tanjiti governor. Yeah. Ali nanda assembly buna bono twarwete Nairobi asa assembly goro kwale gocha kurumuisonde toko nyara gochora ngo MC ono uchite Nairobi oyo no yotachi Emirimo yakole igotorame imirimo yakole kanete biri barente te kuru Nairobi imbiri gocha bono nye ba rente te chiro ya taraja igiri ngane ya bantu Nairobi igo Steve tinko pene bitinga tinchite Nairobi utagenda Nairobi elitaria protest utagenda Nairobi tariri chiko twabunete you know in assembly ntobwate ebyama ao ni ebyama mbibwate gibos abande ebyama byatebete ba bete involved asokubanga bwesa bali Nairobi. Oh yes. Onye epati ekolentete as assembly yabate biringa sabali youth in the aware no anchaga abana boiri wanje president no gende igokura igura lichigolia boss yali yakolera toro ebyame biga gokwabira amachiko totara kwa ticket gose UPA nobe namangane ekyame no nyine ekikanise kikorande mangana nyasaye basirike ba catholic ekera bagoje gose ni kanisa ya SDA gose ne SDA kwande ya catholic gose PH nkoboli balenga father pastor abasirike baito ngocha bara na kitogokora lakini onekera umuntu asirire mukura bolinga kanisa kiali kuche kwa manyengi kanisa nere kora ere korandi igo Nairobi kero gotagenda igo temine tinga ngoyo tachete gotanchiti president igo tanchiti mugabana Simbarati igo te anchiti nero monyene amachiko naro ime nabono igora boli muntu studio nabono mabi inkiatabekere erage naboko manya erege chinse chisanane le bantu berege bagote bono lakini yote manya bako bonga ki mambi bono njino muntu berege kimutego tobekera chirage igo nabantu bako misridi abantu so muntu oranga oyote chiti Nairobi mbale ba chiti Nairobi oranyole pi banjite no president Ruto mbale ba tigareta banjite president Ruto igo eyetari eratiri yogo pima inga ene sabali yalenge yeri tukerimu bono una bachumbe bande mbalengo igo tenga bachumba abu mbanje tikusiye gotagenda ororo kera mbalengo juice igo iye kubwate kananga insecurity tiko kende kanisa nyumuntu nalo kubuka saa 12 andama saba nalo tete kokenda saa 4 ugo chako ngayo saa 4 ngyo tajira saa 12 ejiga rigira batebinga siasa ekero koro legento okebekera magisinga oyo tagenda oyogenda igo gusira kuna kwabeka magis kigima igo kira siasa nande ni bwate amachikai. Yes. Mushimiwa ikirenge kenene kiaba MC kwenda Nairobi no mugavana kirikeke ikirenge kenene no gosabe bintu because one abajumbe manda bagasaba no mugabana nachita gasaba ntirikunya wateba ngosaba tokuganya inki omo alio na kiekoba onyo mujumbo sabire toy karamu no mo gabana toy karamu no mo MC toy karamu no kubeka pressure ngaki ekaramu yenere koleteki nereganire igo disco teyo state house turatebega ne tansi bachiete enagi gwaro chibinanda biro abantu bagotenga bagotume gintu giache toga ki nugo sabanga omonene ibintebye kende kero tolentere yes buna bono nacha getembeti
Njamunga inki wajikuli Getembe TV. Nero yantaka chinsi. Na gutaka kwebutura nangende ji studio isato. Eiteko nyarika. Nabande bonsi. Bali bachete Nairobi ento batusabirite bintu. Bono no kubeka masabo ngabiri basabite mwantatu Nyasaye konyango bikoreke. Mbio muno sana omweshimiwa asengane ga yoko genda gusugota genda tebwati mochando otatigarende nabo kware gutiga togenda otoke kukare gose mbugo gusugukara ebweka lakini gatoka ngana ndi mwabwate ugusangirikana agete gose mware ngase gete egekundi kerigitachite Nairobi andake ningi kia gerete okaranga mbuya munyare kobera amobuna ba MCA abaiga batachite gose ekiringa nkirike kyarenge okomerana yes machiko assembly takani tinga bantu momerana lakini na security kaya na ki aya litikeri bina boro abantu bajira swali boro ki otebe ngaki okomerana ngaki Arsenal ekero yesari ko batisa abantu kero yesari ko batisa abantu bakamotebinga baminto molere no inkora bakale moino bakubatisa na parabu nandi bakubatisa na macha mange kubwakaiga yeso gaba boleti abo baro eliete ni liango bagwatura no bakana eliete Johnson no kugenda igoro aba basangerekanete ondete yo ole goteba nga president no mobe kosegaba na Simba lati no mobe kegera abantu baganyita magendero igo komera na stayo twakorire kebe kose kebe ngabamba cheta sigete bakomera na mechando teyo gabwe kyagera buna bono ebyama bya ukaniringa togenda undi naro bwate matanga utegete kogenda no nkia mukanete nera uchira matanga ebintu mbirokura priorities nande ekero wano nyigabana yakwanire mujumbo kwanire ingo tukwanira kyagera ikiwango na kiki kobe count ikavana na president ya county no na budget state house ngwaroche mbalenga bakwanira aba MCA ne paka korange gente ke gambi yakiri na gabana keraro gusabe bintu tosabeti ngaki ingango ingangira segete specific asabeti bintu in general yes igo komerana nkubwati ene idani agenda anake mheshimiwa Steve Arika asante sana ekero kunyo usangana intu bona mambia lakini aba MC abaiga no mugavana gutira ali mabuli naragocha sukura sumuna inchi bwe omomibwe county ya Kisii no muraibwe nsobarangire tyose no basabete kogendo formula kogenda state house tebwati formula 81 na bukorangiria naende na bakogenda but aba bachete no mugavana requested no mugavana usabete because kuringana na speech atatenga ki ngaribaga gochande sabira bantu ebintu na state house gente okora kero kwa buliri okwewo bono no ureka wasengane yugwa twire ndi nganili na gina twire ndiligo bono umugavana Simba Arati usabire ayira ba MC bachukwa no president na usabana gwate bibintu ubwo mate bwe president no mugavana bwe county ya Kisii ntwaro chigari bagwako chibichamo andake engani iliyo korekana kwa bababire the president wiense no mugavana bwe county ya Kisii netebe kanenga bono ababire bachiramo ngubwate effect nda se county ya Kisii usine inkikere goche somo menyi bwe county ya Kisii wakwe bicha nabo wakunonde bwensi wakwe bicha igote mineti bono ebicha muntu akubake bicha mbako muntu osirete eliye beikiralia muntu tenanga ngake kyatanye ate opportunity yo wakwe bicha ekavana wakwe bicha ne president because no kura boire no taragera the president era bono is William Ruto nero robisa chinga kichiga no mugavana siparate no nibe no Steve wakwate Steve oro igabante kerwa wakudenche usekero wakune president igote minute nga inga iko kende ikiagere gento toko tanga ki obwanchani no mulembe mbiyo muno sana omweshimiwa ase engane yega bono omo governor o amwire wakore gasi ne serikali ya Ms. William Ruto
opuno omugusi yene ngana erabuse kose nenkoletere okosemiri aso omugusi ekiagera nsachinde omugusi ororekanire nga na attention nere divided uchase almost Fred Matiang'i wono kubwatana omonene we county ya Kisii obwatane no Muraibensi asiji speech cha governor Simbarati na Rajitegerere tinde iwasa gotebanga nche bono iga na bwatanire ne president andi nere nkubwatesia na 27 nonkale onko iwo goteba inga ntopimete agasirankara omuguko tuganyete tuchitu charoke because one i manifesto yae nere buranyori yale gotebanga na kole na baraiba chorire the president noyo mobo ochorire asense yetu ya Kenya ntu nyara go charge totebe ngabono igo no goteba I think ibuna bono ekerongo basome birengeri binu igo muruche ngaba tachite Nairobi igo barasema tiani kore ngara kuliga tia baraiba birba mushwa asiga tia baraiba na ari sege karokeri moya rite kumbirana egatia baraiba tebe tabanyene ngaki ntubono ntubwate Dr. Fred Matiang'i andake onya eti kubatekerega chite Nairobi yes na bara kwanyoli rondo goteba nga injitimu hati Dr. Fred na bara nyora abatigalita na obangite Matiang'i mono bari bachite Nairobi na obangite Matiang'i mono because one gepimo nkiarengo ngoyo kogenda Nairobi tanjite Matiang'i osuyo gotigara nero anjite Matiang'i eye ne speech na bantu bakwanda uise gochi no bari bachite Nairobi na bakonya banjite Matiang'i uise gochi ondo otigalita na bakonya nangite Matiang'i togwanchu 100% gosego tagenda esabari tokonyara kobeka nga ekenakio egepimo gopimira mushimiwa ekerukuligereria enyomo nere yakoliru gatie president no murayibu echama ya ODM Raila Odinga okubwata no koiga teneni Raila Odinga otebiringo korande mirimo na president Ruto lakini unyulenga omugabana be county ya Kisii nigo ale ODM nere ni na bosi ya Raila Odinga keroba agenda rugurugale se state house feast ndu Raila Odinga karasigi karokiri yaira tali mu MC o Kisii county nkige kworogi andake omugusi na church yatebenga bono okogenda kwa MC no mugavana Nairobi state house asingincho omugavana ODM na Raila na alingo andake lirorio enseme iganyo mugavana ya soira serikali bagabana bachite no mu MC bachite no mugavana Simbarati onsimbalenge ODM onsimbalenge UDA ibyama binde byalengo oh yes onye no kubwata na kwalenge kolio konyene kanga gachete ne byama abo ODM boka na ba UDA tona lito kumanyanga ki no kubwata na wakolete kwalenge neye ne mikatapa okonyoranga ibyama buna bono Kenya ne ba Matiang'i ko chari kuburu president toko ba weekend kiama kia weka mo party de orosi coalition mai ko gendera ligere likuruanga kia Mike Baki kocha wocha iko muntu toko korera judgment yekogera buna bono tebenga bono gose umuske Raila Amolo Odinga otebiringa nkubwatira na bare ne president yes Simba ne deputy party leader nere kulingana na machiko ye party nere wikaigwera machiko onye Raila nere batrida none deputy party ingiota getako kyagera asenaro amachika go dictate ebibionsi no genda Nairobi no genda Mombasa chibosi chetonka achire siasa isiroko gochole bonuira no baburia bananchi na kimotagete nagi twara akorira ya mwato eto bisi bono guchiana kimotagete tobe omugabana Simbarati rene ku Nairobi ekengari kyapugigo yes abananchi bamutenga ya mate bono gabana bara akorira nsemeye engakitwa bate contract yalire bono Matiang'i tobwate unamugusi nange Tugonyara kuireneli kyagera nero bwato kubwa igo bono ntora chachi indiro kuyeka marabwani kumbu monto ganya igora kuba kagi naro mumeka bono nunya utera
onya utere akwanga kuya tuinyo tiko so muntu na igolo tigatiaga kuba ekero maigo chaka ngoyo na goletia marabwani nero lingo mubi turi kora any judgment turi kwayerera kegero na bono iga kusibna bono guse president no chendangeri kusirangeri ondo muntu kero gwachiro gusekera kwarangeri turi kwanga kurangeri kuna mantete mwangariganire getene wachicha gonkubolinga inkimoja gontebi yagi mantete kimoja gomboli na achire mboli yagi igo umuntu nabarerenga bano maite Steve kogenda getembe igo getembe anje ni nyanje lakini judgment yuko kogendere igo nto chache umuntu akoba yibicha usokoba yokogenda Nairobi State House usiyo gutagenda mbia sana mheshimiwa na nikiro tukwanira itari yanda keto ekero torigeti gosuka kurasi itari yaba MCA anechu wiki chinke chiaitire gisanande ababwatani au kurasoro kongorwa gusiba chiete bakanyara kwe wachira chamagendera arakorekane bono etofauti itari yentangani na boige yega yaba MCA niriri yare koba gitaro nande kero gutara nchibwate ebigocha njera kogera indire ukugania kintu nani gitegete na ichinda mwamunchiro ningajite kora rweri baransi pipe tini murandi mono haya mbia mbia abantu muri bakugutwarire ndamwamu unabone keri yesari gweta umukoyo munaro tegete yesamo amaisaro abantu koba yenda mwamu bakamatinga yoro mochabu bakamupisa kuchiale bagotabie sunga aiga toeta montorono mochabu taboneti ko koraki oikange bantabe kerba bisete Yesu ekerba bisete patroma tarra Yesu bebete como bekera masakara monwa kerba maite takorora ekera patroma arochika Yesu chikanda sara igwa gatete agetegirioginga mwana tauti ndarama bira igo no biswa ne dukku bisira na bogwa keriogi mwana tauti kolete ndarama bira igo na bokonyora imbire omuntu agusaba mbikirana andi byataka amasaba ire urwe igo nyumba chumbe bachire Nairobi basabiringa tokonyeke no mugabana kugenda nero gusaba tokonyike koirorera no emphasizing egentekyo gitakeire mono akyo konyora amasabo montatnya sai tokonye mareri etena oyo komenta amasabo ta komenta nayo monene kugenda baka amasabo koraki haiwekane kanga toko tango monto yo motiga to sabere kirigento koraki ikirane igo kelmo kugenda nande no goshia ideas lakini Yesu na bwata baruki wa 12 akomokonya na kikekere nekero no Moses alikuya machiko kurege tunwa kali bonsi bakagambire no monene abane bali bakabekeru chitoro barara maegake bagwikira gari asetakire igo ogosaba no iniga chi studio kurba rwete State House mogenda takobiko mwekanga ibibasa bete bikolaki bikirane yes juicy mugabana 90th round na bidiasa bite koranga abantu ba wikirana biri igo tarigento gusaba tari aiwe ko gusaba ngokire gusatengo manta tin sai no roche kisibo no nato chandike tige bintu binde guika ubwati igo kubwati bintu byamagendero kubwati ko Alright, mwancho mulile mwancho mutegerere torasu murubule kurunga etuani na bwakira bono mambia amona intu no eshimiwa omuske Steve Rika rwase wodiri beno bono mambia katunyu sangase engambo ya Bene Kigma unyurubwa libaga lyogotoikira sugotulikira ujumbe andake nabira bekirengeli kiligo ni tusanga 9 bono mambia azina bachire 0726 44 7367 ni namba bo yugotulikira ujumbe namba yendere 0741 58
3878 jinambe jikira gutuikira nabo tugusangana itu amajibirengera byombiri biga boigali sense mu mtandao matirita wabako tonyora sembeo chinse mo chiri cha Facebook na bogoswali comment section asako tonyora buna Getembe TV nyara guchaka nerete ryao chinse mo chiri okubwati omurobere kurwa nabo igo koswa YouTube tonyora buna Getembe TV na bogoswase live chat onyare kubeka comment yago arrogose libori ryago inyoranga nigo torenere umweshimi wa Steve Arika nekiro tukwanira oborai ebwe county ya Kisii na bwo kubwatirana ne serikali enene onye kubwati iboli rinde ochaso umweshimi na bogoswali onyare utumanya nsemo ki okurwa siasa chiendete kubwata nsomo ske Steve Arika nabokoranga chinsemo nchiriboni iga chiasere kunacha intu kwenda tuto saboti serikali intu naboturu chitura kana usaboti serikali ko saboti serikali na kutusaboti serikali which benefit na inki kirekia ya mbwa nsuki boko basomo na inchi kero support serikali na kero support serikali chikura chiri chiarete abantu bagotebanga ibintu byachire bogere oh yes bogere mba support serikali yaya aya bono iga ibintu bagotebe binge byachire ase president ekuru bosigisi mba support serikali potwezi na bochikoba na boko bato support serikali bonyola magendera na bo support serikali bonyola magendera yes yeah unabona ibintu binge byasabiru yakitatu yairire byanya go koroka nabantu bagosigasega buna bana bagosigasega onye matianyo sokira buri kirugi na ibintu bya magendero biche na na boto chakubalera matianyo kurwa soka magendera chakira koroka ngagi igotarira sima inga you support kero nyole na bogo pinko nyole sina bo support na nyole nkagete bisambe binako ire na bobise yes umweshimiwa ekiro kwana Dr. Fred Matiang'i andake ayekiro gwikaransa kwaligereri ogwesoke kwaye kubuli ekiro gukyo Brai Bwense ninki kego chasore ayebuno murai na ndibuna umumenyi omugusi no inche intonda tebe Matiang'i nanye kuigwa saku ya sokia kubuli o president negweta abantu bakumurangeri ngaichobori yintokera kinko muruseria ko bina maskania manene ngoteba Matiang'i no mwigweri ale because na igwiki abantu arangiriti wagaitaba akarangiri wakoraki agaita buna bakora tera ngukito itika hono gaitabire nande karo umwana ito korubusi negasi nturiko muanga umwana ito gusi itoko muanga previous records inki yako garatokanye tinya saha yahira naje ko tuoya niringo yo na bwate chinguru cyo kubokya abakure na bwate chinguru yo komeka meukerore na bwate kubweni birema track record mwe bate bire na bwate track record inkia nande na konyi bono no koranga na kitoko mu bwate sia abantu baikirani endoteri bagareti nere asa masikani amanno komutenga yaya na imbia sokuigwe igo no muitabete option teyo yani bono gaki oroche igonda ko gairo alo gaki gati muitabeti because one nabora nyo nande nere ekiagera anyikuru atangasa nkuboliale abagena banki bagocha Kisii mushimiwa keratura se engreya Matiang'i factor ine omugusio beirange gustera bange asokora kwao mugibu yari ni mwanya bantu tali bune radio cassette yokubugia gose ali asego tebanga Roger Mira watenenelio ro nalekero kubeka Bray ya chakero abantu bayibwire tabauti naro okurangeria nga Steve oitaba naro kubuli inche kwarangeria oronoro gendo tole abantu toibwire mwanya bantu mbali goitabira bonsirimo ngagi bantu mbali goitabira bonsirimo noko ba careful nga inki goitabira ekero liri tole primary schools mcheso noro twaga koli ubi agatebigwa oteungo endagere kare atoirwe wagotuma bateba litoke watuma batebe nyama watuma
bata omochere gwatuma bamata esese yani bacha barente gento kendi kerige tari kuriegwa gati Singe tukwana rero gutuma. ese tukwana rero gutuma na bakonyora ngaki gwatumira niri igo bono ko ba kafunga ninki togotuma kerige atoiro igo uri mwanasiasa na ndo murai asante asokungiraniri lakini umugusibu yariganira asokoro kwao iyi ni sabari igo ne process because one nabakonyora umuntu anchitemati MP lakini gaho kolegasi ne serikali gegoteba nga gwikugwira machiko bono weto kumuchaji naki natara yarikani kogera nakira gotebi na bono nore Getembe studio management ya gotebiri oyo gwachika Steve Mokani tache studio ayinkwa bwate nkoro kabisa nga Steve tigaje studio bono wikolengeri nekyo gontebi onte ya program eri litangazo ndio lyakane bitu yati lakini zemeyana ninganje go bangana next week tojetorole lakini bono aya senkoro no kwate igo bono iyi ni sabari nandi ngoikere esabari ya se bono kiro muntu ogotekelea your interest yes bono iga abantu abange basibire kimachiko negasi bagokora yes ikero na bono ndo muntu ibeno barora nyole bancholete yes banchito mugaba nito simbarati baro bancholete batanchiti simbarati oyu anchite gakotenga gakuna simba noyu tanchite koteikaruo igo ikorre nyaki okubalansi abantabu nando batebi gwae muri na simbarati aya imbaro konyora bono tutagiti ose mujumbe ose naro utantagiti bono ibeno yes obateba ndi 27 yuko Steve okoleki otonyarire nabatanganje tipira lakini richi kondi mutangete ngakitiraika okorusia Steve yagi akuru Steve bono noko baini kale jiba ko batanganje tingaki kuchaka tare 29 chikura cha chakire babwati chikura ande bake kabata kurusia mo talinga nokukwana woka alright igo bono ige ni sabali tuchagete nande kogenda ngora ya device neria abatuli sabali kiro muntu nkwerwanirira yes tigango twanchane ikegero nyikora se matiangi no teto bwate sigwe evereria abantu baiche batujoin teringo goseria ukwebereria abantu toba bange aso isabali ni sabali nande mbaro patatagiti bantu baicha kora ngonyare bugucha kumigale abaro bachinkoro chioro bengaki sabali bono tubwate kuchimutu oyo no mugusina era tutagite kobeka se emabu yeto ya Kenya Wigo mwanchu mulire bono inyoranga nabokugendera gutwa ibirengeri byago asiribuli yaituli nene bono mambia asingambe gandiringa ine omugusi bwe aliganire natotebinga wigotenga gumu yeshimi wasibe alika irane irina ne process irende ruchinga do think Kisi community ni ariganiti bono mambia sibirengeri byago mbiri wigo mwanchu mulire tobirengeri byago gali sena 0741583878 abigo asena mbendere 0726447367 namba chetu chonsi na wachirigaiga live choswa ingura sakatu na babiru 3 lakini asesetu nyulenga mheshimiwa Steve Rika no muntu boko unatebire bwe award ile ibeno ime county ya Kisii matirita tuliyeli bali bago rasakana tubono mambia babiru 3 igala baadaye tunane aso mheshimiwa Steve Rika tena tuyunkiba ukwana gusobono mambia turachikogendera Getembe TV and radio. Hello, good morning. Yes, karibu sana, good morning. Bwakiri bya ratambi yole nura mona intu yasenga ya bene ensemeri di use TV Santa Matiang. Lakini
ndanyora nga Matiang'i impatiki atenene nero naende ipaere choni kyakorirwe ingaki ere atagatire niyo muntu kugese ipati yaye no tugende kumupimira kurwa na kiokoro kwa ngengo kumesamba akagurumagena magena twaboli eli kwa twaboli nitwa twaboli cha sore ka ona kwa toire lenga ine uno mugusia yoroche nurange ati zwa twaboli tulende twaboli mheshimiwa tu ine santa yamona sana okora nera iro lali boli twaboli tukulinga ayuro mugusi nuranguroche mugusi birange igore kwa ngene boli na santa yes Mbie mona sana mheshimiwa I think eke liboliria liboliria neliga akubolinga ekiama kia UPA andake buna bono bocholi oboigo boke bwanyare gosoka korengana nere niga otabanga naki UPA matangara atene kende banage mheshimiwa nachukuira neli kera tu bugiri babiri batatu bokaiga anya kwa neronsiamo Getembe Radio and TV hello Getembe Getembe TV and radio hello yes Utaliko bwakire ebokiete se nga yogwa kakurwa ayaningo aya nama yanda ba Patrick Nyakunuma tango rumatunwa gesima abantu bagisima babo kabya babu kabuya sana liboliria ito bono mambia omugusibu yaliganire ndoche ngani ndoche Steve ali kauno kunya komoji buya na ituna batoko bana wasi ngaki abantu abano bakunya kwenda State House ngo bakogenda obajikwa ukababa batige kobwate syo mogusiba nabwaro nontaramanya okay tomo bonsi yetengo moboliga bwana Sibwarika ningo tegerera tebolia igo togwanjete sana gusiyengi bamuna injama yanda baba ningwanjete sana akakingenjo cyao korukare goja bano ni gorato oragaroke gose asante sana liboli elingo muboli torayo ligule ligule la kabere yes bono roche ne totebe family yao urasokie family yao ojase family ya bande yes kere kwanya sokiringa kya bantu bako baira right ekiagire family toroke ngano omogusine family na bane family bono rocho rato soki gochiaria bako buganga bagusia babono bakabwato obomabuli all right lakini lende gusiga onyendi yoko bwa go twali go support yo Matiang'i torolenga ntobaura kiri tutabauru abondoje aina mayanda baba tukija kunima tangu gezima all right asante sana Patrick Nyakunima tangi kurukali gesima bono mambia asiribuli elio korende kabikonya kwa bayigo bono mambia tiato iranso mushimiwa ntogera gusanga naye baadaye tuba isusko kurase mbio kora ngusanga twene inu zizi michindu chingo boli tule ujume ko boli tule yakora engambe no togenda teye masemo mpaka inyicha bono mambia bono mushimiwa Steve bara boli liga ko yuli aboli tanga ninga matilita liboli na kwamba boli igure chama bono boli mushimiwa to irandi boli mheshimiwa andake chama ya UPA kwa associated na Dr. Fred Matiang'i rivori rigo changa chi candidate gose ekiamekiga kianyale kubeka Emery isaine koro kyanga amaine kiariganeti ase okwana ne candidate bono wansa Matiang'i twamatebete tabwene tugweso yes chikure chikachankala because one erenate get a chance to market chikura yes for example Matiang'i no musani yes kuboli ande kurube no bodi ntinta get ya chata ngangere Steve nze chata ngangere chama getenere yane erene kuboli kiro ya Kenya abantu bayibeno baewe chinguru bacholere tedi bachole ya Steve ngoko bale na Matiang'i Steve ngiala nyale ku perform ase ebodi biama mbibwati nyincho mono yekogera ekaloriri musike Matiang'i ati Kisii county ga na tebete biama no aso kondangerie na hindi na achire ngwe wetu no mugaba na Simbara teta bayaya maimbi biama na so witani ainago tebete asesimi akamanya gutusabari baga kunaba gusi ingalibaga
nkambe n'ebisaku binde bagusi bakamuteba amwereri bagachi okoraki achikamba n'ebisaku binde ebisaku ebi nabyakonya kugamba ing'anaki isaku ngereko mutengo go support tole lakini haikore bugusi inchune kiama kiane none ngomotebyale ng'a inkereki kurugusi ogocha ingambo nere iyo egendererete bamanye goika ng'a Matiang'i buno omonto okubolikero kio president kiama ki agotenena korwa riria atebire kiama eki agotenena korwa ekibono gietu kiagusi onye UPA onye nobukano onye nkende bimanye korosi ikolapo kiagera abakonyora amwire nekagotena ebinde bigo join kuna bono UDA bo president na babwate lakini ODM ya join yasera UPA igo no koro kinga aibwe kana toba nga UPA tubwate kurugusi Matiang'i tigatene no ntokonyara goika tonyore nga ekorapo mbyama birenga tokobeka amo yonsi bitebe into UPA to Jubilee no ODM no UD batenga oitobwate twaide wetere chamike yokubole president nyalebe intubone kero twegure nga Matiang'i for example UPA kuboli kurwa gose Jubilee gose nobukano kiria banchiranire bonsi nga bamutwarire bonsi bone kero omonto akuboli kurugusi onye UPA gose ODM tukuboli nga nkere connected nkebwataine ne achende ya Matiang'i abwate igo tali aucha gotenena nga inche bono nobugusi inche na chire UPA abagusi ba mintokoraki kabo ikono kuwote omweshibi wanga akorenganiri buliga kwiraniri uno mwategereria buli nga inuna barai kurugusi ninu Matiang'i kurara chigwe swana na siasa chia nyumba yakora bono isiko Kenya ngima neraga tusabalibaga nkwaro jena abantu be aliganeti ko mwaligania yenda ngo isiko bakamoa ebintu bibere gateba ngalibaga nchikolisa gas ngalibaga kwanira abantu baisiko norochina agendete konya gukwana n'abantu baisiko bantu baisika bekera gukwana tali makonda ko be street ini to meetings ngora konya kugamba konya kuwasiriana iga bande baraza kayia chete bantu banande kara barocha bante crowd ne bakumanya no le campaign nana agendete konya gukora chi meeting nkenke chogwekera abantu bangoiga atatebi nabono Kenya baitabire bantebire imbori korwa n'abagusi baito yito bwatene ke kurugusi nyumba yito neye tigeungane kere turiki kiruge kyobugambi bwa Kenya mbe mono sana omweshimiwa asiki amekiga gusa asepati ya UPA twarore kero Dr. Fred Matiang'i agutara negati yabo bwatane ebeki amekiga nande batinda gukibeka bukongo ke bwenerete guseba babere bagotebage kugenda national do you think nga omoki babekire omoki orio isaine kwene kibune eki amekiga kiarandire ya sense ya Kenya omoki ekero gutara antuna bangi bakotara staliere gyoka nkonyorole PDP noere kwanyora Jubilee noere kwanyora Jubilee noere nkorrole tari kiama ke gotara boria no bwanchani ikiame ke mara kiringo cha koira kirigenga buno mosbati na bakonyora sacha babiri batatomba kuganiti lakini at the end oyo mwachoroyo kirwachoroyo na abantu besenga nero bono kira abantu bamutagete abori korwo kwegweterinde Mheshimiwa Chando gotanga chote ne kuru UDA kwegweterinde mugabana Simbarati gotanga chote ne kuru ODM kwegwete Secretary General ya UDA gotanga ki chote nene kiro monto na muganiti ateno bono no kugamba nga kayi agotenena korwa aya naba bandi batatate ne kuri kiama kyabo mbarase inyomberia yokorosi omunkani w'ibyama kyara kiama kikero kikemo ngekwira Matiang'i State House okay tira na sama boli ali motegereria boli na boli nga State House first abayiga bakogendo nkaba babachikoye gubono bango niyo mugusi tingo teba nganka babero ikiagera abande bachire State House kwanyore hoteli
ebe siri State House nera agolete linda sia kunyakuri ogoreri nabanda kwate ng'ari kindi nkiyo igo kababa teyo kanga abachiro bonsi baonchokire igakogera abana nko barorore chipasime ekera baruro bakwire na gochika kuregura matera bagotera Ubono kaki nyomo dojire State House. Andi liya koirana duanyolo gotera utari wa State House kuri gwa State House igo no tebenga kababero Abandu bakogenda gutara. No mate inyombeli ni gwatobate ni kegero moto Robote Elietario kire State House ikuru guika bali bakogenda babwatobate kakinyombi yogora Alright mheshimiwa katogerete igo batita libuli ndia chagaiga bono likulengetai mheshimiwa Steve Arika omo wakilishi bwe ward ya Ibeno motegeli uli abolinga ntoko manyete sana ambako manyete ngairo muntu kwabere na siasa yeke tambe na ande banchete mono bono bolinga ine na haye bono urachigwonchoka bono kurwa sebaganiti Naki ngonchoka ekiagara nagote mapema asegusi kitimbwatyo ni option imatiangi mbwate abantu bane bali bantomete baibeno bandenga ki uranga simatiangi akorete karoche no kubatenga rende ngakietarayika tigatonyego gusuka guchi motwe ngagiwe katokale tokende tinda kani onde takora campaign yes nandi chiko ndio twatebire ngaki wika uchake gotenena gukura para matiangi kegera bana nchininge tandonsi bantu mamatenga yaya matiangi gorete askai igo ngakiteyo ndao ni mugusi alright ngakiteyo ntaigwere chibosi chane nkichiko teba because intwe ntebuna Steve imbate my judgment yes ne chibosi chane chibeno nchibwate judgment ningancha President Ruto Yane president yane boire nabongo matenga bono asi ekiri abantu bane batagete tokolega aya ni muanga abantu bane batenga twana gocha naye nabo kubadi basingaki kora gochiga igo Steve Arika tinkoba oyomo boko misiri abantu tinkoba oyomo bogo tegwira nki abantu batagete igo ndo yomo nga nakitogo kora bagusi tutwale ubwanchani. Alright, Matilda. Karibu. Bebono sana ndoche naraiga kuruka Charles Sankara kwa I would like to ask him there is a little feud with him and Governor Simbarati. Okay. Akotebanga concerning political alignment when governor was taking the MCS to Ruto, he aligned other MCS who belong to the Matiang'i side not to go. Naki murachi go solve ako yorukanga a conflict of which teri conflict that gani akopolinga andake nga nigo yarorekane tenga aba MC aba igabatacheti kose timu yeta ikirane taroro nga nigo ingirite Matiang'i I think ngwa kwandirite na kwandirite kyo na hindi tiganda rago tabi inachete State House yes lakini kwaro chega bane wodi yebeno kororanga kai prison sekobekwa lagi nangete go chango yotachieti State House talengo nachete tena nanto bibeno mbabwate proposal prison sikunganyiwa kuru kisi kende ibeno kori mheshimiwa asigana ibeno asiniriga tutaikorro gutwerulinga niyu tukulinga iga ya mangana iga national ge korro bisamo na magagocha igo buna bono lakini abatebi kwogora kwenye natara ikase Getembe TV Getembe Radio kwira ni boli neira ne riboli lakini asoko gilichutia amtenga gabana tabwati any garage kyo muntu ngona chete State House usota chete State House intutwe kabuna ba MCA intobwati ngona chete utachete naboko nyora naro tigareta utanchete Matiang'i naro chete State House wanchete Matiang'i igo at the end umugusi no mugusi
Mbia mono sana egati abali bagendete kurika ujumbe echabo Babu Samzi Musani Kamili Teresa Kebunto Kevin Kenya niko bagendete gotebanga no bali me yomurobiri kurochinse mo omusori bwege susu na boigo Rogers nyarikini gagoteba kurochinse mo cha Amsterdam Netherlands watching live Getembe TV Getembe FM whatever. I like the way Honorable Arika is doing his politics and has a big heart to help wananchi. He inspires me. Okay. Abatabanga abona bo abarai egati omugusi aganetie na asensemo yende oyiga promise nyabwabu agotabani kondani ya Getembe TV agotabanga umeshimiwa Steve Arika no murai bwabagusi akona msimamo kama mimi agotanga wakusibe alikani sana ase ematiangi ndiamo sana abone gati yabali bagendete kubeka comments yabo arichense mo cha Facebook. Karibu mwenji mulile na ndokuligilia ayande nalinga katugeta singane iga. Asante sana buli mwezi mwengere utobuati ya kegema aliyensemelie nde ya SMS na kwa nga Steve Arika 2-term Ibeno Award. Steve Arika 2-term Ibeno Award nabayiro lerego uyagote tara tebelingo matara kirege agotenga 2-term yuno mungwano mutindi sana tumaite akoranga lende ko 2-term ya ikirega libeno wono li ntwarora tu ekerogo tu ntubekengane gabuya asa matanga ya mogali chisomo cha marani mu chief web bwe serikali ya Kenya muske Silvanus Osoro yoro mujumbe so mugrango agesokia gukwaningana asa kubuli mu governor mukoro muske Elvis Omariba Ongwae to mwerekeo mu governor ngagitoko bagusito mwerekeo asokora kwa nkike mwerekeo kyo igugani omanyite no wate muske Osoro nerengo tebale bono chikura chaikire Osoro nkora tebale nga maitega iga nona sibegete yanda gesa bada monde asenko genda kuji mambiro Osoro chakira koteka kayaruera amatanga tu achete ali musikeri visio maribongwae umuntu okwerere nervisio maribongwae yes abantu abange bachete kolamia mugabana namangana mayo utakiro kwane ukwana uitira alias kwagenda yes nkwaroche kero abarai bande bachete bo basi ekero muske ondari abatoba kom yes abantu bali kukwana mangana maya ochiase ondari ali ibintu bya matange ine formula yokulira kulira nkubwati any formula yagi nkubwati formula yokulira ndinaro gukura ndinaro amaliga gocha ndinaro kubeka cyara ala maliga maisa chenchi igo neli ne design yokulira samatanga igo nere goteba nga Elvis ngwaye aera kyo marekeo nere maoni yae kuna Osoro igo tabwate ni nga igo bono kagoteba toro kyo marekeo igo bono igo sinangete simu wiki bere njira era nkwaroje bago tekamo aze Serena yes ochira otebiro lya toro kyo marekeo ndagira njalengo ali ase bale gosekana ase ndagira nekina tete no pema siasa ibintu yona siasa bagukwala ikiagera asa matanga n'usuri bale go bieu n'abantu babwato boro lakini isikurige likiribu kiri bagetu agoseka bako tara kuri hoteli iko abana siasa mugasana bakwana kendi gyonze lakini ase baikaranti go baramu na umushimiwa kero gendete gukandira inganeyo twabire twara guturubana ase simiga yiga yebirero use asamatanga una agusiye ayeno murai andake nebatora toka sekero gukiribu na ekyo bujumbe buna nene mono na babire bagotoka nga ngoturubane baromo omurembe kusinkuburukana bari ekirengere iki awongere kiagira tari entunde ntangani tari marani oka kyanyarete gukorekana kyakonyete nyari bari chache yes abantu mbale batanyale kurangiria abantu baje mikutana yabo era sakonyorera abantu nasamatangari nayi unainche abantu baibe no bancholete tinkonyora abantu bara matanga njako batebya nakolire palege nakolire iki kiagera bana abantu barualale bachakolera una usually no gende ibe no bona iga yes
iche matanga tindi gukwana gwetani lekeya aseng'encho abanyene abakwereire abantu mbabere boka baguchika gocha matanga abantu bali bakorosia oboina nyumba ya marehemu n'omurandi ogocha korandi aba bandete okweira abairi n'abasani kwanyorae kwagenda pole nayo otete gosoma ebibunga ebinge gwetani mopaso okorete ochikire efamili yekwereire nje ikaransete karoranga ning'ora anyare gotoremia egachora mbare ibara anyare koeni marehemu amaroseri oboine egachora into bande igotokwihire ororo ekero kwachira matanga kwanyora omonto nakochaka koringa ninkorete eke ninche nkore eke ibe no totaraiko nkwatenge ebinto bigwekwana igo nogotebia abantu ekero obwate kando na matanga ari gwachikorera ebinto binde rangeria omokutano rangeria omokutano tigakukanya abantu ase amatanga ng'a naye notagete korokia masuja gose gochaka goteba anto ng'a nobarentere estima kwarentete amache banto teri magendero yabarente omokutano oyo na ebirero bakora ki bacha iga kero kio iki abantu bagokwanera amatanga kero kio chisegi chia matanga aya n'abandi mbaro bakwaya abantu ng'a inchu kero ngokwana monshangirie igokanyete abantu bakwe ekero bakure ochikogenda ochikobatenga 1 term 2 term nabandi mbaro 2 term eri lieta abantu confusion kera because indire bono for example muntu naro wanjete gavana ukomete 2 term oso wanjete Steve ukomete 2 term bono ne liete rindi bwate kuri lieta rinde ikegera buna bono konyora go sensitive kero muntu akomete 1 term muntu amineti go seruto osa community naye agi ego kumanyirika ki 2 term eye ne yale goside yikwere goside kero keigoro iko nuko tega balance asa baito tiango baligiye nchira yokoranga ndiete kibabwante gotumia ase 2 term ikero na bodo iga abanda ende ward uno yante binga ki Steve 2 term onde naro koira ngabono Steve go bono rutamineti 2 term igento ke kamiri nanda ke na yaga ni nale chaire lakini alike jiro kare kike 2 term omonto ikire otabiri simbarati 2 term oli omanjete bono muntu manga kai bantu basimba atabire ruto batagete 2 term kero kabali nga kai mangana kora ki mangana go sora ase kusi igento ke tabate condition ne rieteri 2 term 1 term na bandi mbale babwato bwoba 1 term ikonywera nenchirinde tikobanga bono 1 term kurugoro bakanse buna lina tebi ngarenga bukota uchindagere chichi kuri gwatuma hagi bono zokonyoranga muntu igabu asegusi siasa gento kibwate conviction neringa 2 term na 1 term nagi ndibwati limit asiriyo kanaki asirigo tumeka mushimi sinchi chinga kinko myoka tole twirane turara mangana nde county asibeno emintu binde lakini asebono mambia tudi asigana ya Matiang'i factor omo president bwebigambero mukoro jiva a Justice David Maraga no muiburo gusi egene pyo sokire tene ni asomo Kenya otabire nkuligiri chikura cho president. Do you think this one will affect Matiang'i asegusi no mugusi? Ase pipiria montonaro orose vingi montoyo mo Mheshimiwa ngoja kura mwana ntiro chi la kura mabibiria se yako kotabia akarose vingi yes lakini era montonya saa enyimbo yayemo ikavengitie kamera biribinde bike democracy ya Maraga gocha koboria go president nere ne mwanchirete because one ikiroge kinkibwati nkiri ya family mune kikyane kibino nkiri kyo mongina tabita gusomo gakarika ni kirogo umuntu akoraki agwesokya usagosokiwa igo Maraga nabura nyore nere nkuboria ro president
natagete ose nasokiri nabande mbale bagosokiwa none chigode kero tokoboria no nje konyora omuntu gotireni gwa ngaki na egendo boria karake yani kuru mwabo uranyora ne strategy okora ke yani icho mugusi yani uranyora tinda ate uranyora ngaki igo ntoko manyereri lakini nkororanga abagusia bange yes none ngonya kumukani bale bamutebiringa yaya yango turasokia atiani all right igo oyo kuburia rento rikukana maraga ko ikiagera maraga tabwati kura matiangi tabwati kura n'abantu babwate ekero kera abantu babwate narari rito tarachaka mangana ye studio yes right wono mwenchu muligeli no mwenchu motegereri yamasi yamoni yotengeri usangagaiga no muske Steve Arika ayogo tubuatia sembe obono mambia good morning Getembe TV and radio emambia bono jujube chino chikunya guchagati chinyingi tunashukuru sana nkrairanda ndisi michago ibirisa tuiga asibirgali biago katukwira turaswasi county chitu gatra myakali wode birera tebinga erenga kibinto birere indensabili ndendo chegaiga wuka oshego watching live asante sana shukrana agotabanga bokinami village rigena 1% Thomas Bundi kurachisa mochirichi abo machoge kerongoroli watabanga live watching listening na bintu birubya waima baba yao ayatata mbiole abatabama etono ine kura yago akote mungwana mbiyamono Jason Nyabeta from Riyabe watching live asante sana Bismarck Mukwano mwancho Sharon kurugali chiso mochirichi getebedumbia Munu mwana bo mwenyeroka Gabriela na tatu mwabateka na Eugene baligire tyo murobuli mambia bono na yote 9 niko bire byansu ekirage tatu polisi michago iberi sabto ebirangali byago andake asingana tu kwanera turachikogenda sensemeliende erara tebinga erebono ngakibito yokoleka na ali nyomba bwaye Getembe TV and radio good morning hello yes Getembe TV Getembe FM yes oyako ko Alex Kereri Nyapeni koruideno ward polling station ngetere Alex tiriboli lyago ni liengencho karibu Alex yes togendamo karibu number 1 aba kusiti gato chamo yes ko mwana gasokiro itotwaro rine retaya tigatomo bwatesi yes kitobo kongonya minwebere bokoboka mwao kwa bokire mambi toko imokote yo muntu ngorongi okobekera amagora abirimo oyikobeka orongi kogorokomo nando beko kokonde gigega nare to mugano oyo yes onyo koko tebo tetu support matiangi mia kwa mia toko imokote tebina ngamoina patigan koreke manya kuchakuchaka kurueke mwana inu mogo tokoni bisu na ntu abagusi ivo ndo likoreka na ntoramo tigato chamo support mutike matiangi ari batarabuwa dajikura igaro mugusi na ntu tabelivo elimo oiso kogeri abaikoyo abarame ikiama kiabo abagere babwate ikiama kiabo abagusi babwate ikiama kiabo intu na intu tieto twari ikiama gito togotero komo ai ngorenga kia omogaka ya chai yes ka bwate ikiama kia kwa people abantu basote kwa people tokaka chikura mia kwa mia ema chika ndeto orokyo abo mugusi all right aba abere kinsali maje na barbuto bakwanira amaje tugatokira ko tereme gisima twanyore gisima toko bucha amaje kigitime kina inke tokerende torusyo buchabume igere na ituto bwata amaje ali totacha abantu bari ngakumba bucha ndo nabo banyode gisima amaje amayako nyweka tabaru bache ne bibuyo batu taje titotacha amaje aje aitane to nyitwenzi oh yes kolenginga Alex di swali ya kabere karibu zili ko swali ya kabere hii swali nkobo no mheshimiwa Steve nkobo na maete biyamona na pote tini ya kwa mia yes ege simankera alete tegesiri akateba ngaki getulu bare no mheshimiwa ga tolete ile gesima tigato tomubwate sige simageche ege simiki bakateba bate tukora alikisi atana kuba se kenyoro togolio monye no bole mo taito dije to ketoma kanyore gesima
Yesime kitwaja karabaka waleo ngaigi achiete. Alright. Asante. Igulio ligwekanire muske Steve no migango kwereryale. Asante sana kulende gwachaka usigitanga mugusiere arachamo na bali chinsali mache to bagi keligwe. Asante. Good morning. Getembalo. Getembe Hello sister. Yes, na kimura abu studio. Baba mbia sana karibu sana Sara Kwamboka. Good morning. Ndia ndo muralia. Kwane lili tuma Steve Arika. Maiga ikire. Ndi chuma wakwani na Mama Maureen. Yes, Mama Maureen korubo mokorali oyuko nalo tebaiga. Oh yes. Itanga ni mbia mana soko stio monto ya makongu siengi monto mongani mo MC omya. Yes. Amoru seiria kovya. Asante. Wano ndagitego tebaiga. Nda itikwenda kandu buna kwanire in fact yaba gusitu bwana tako baama senga kiyabono iga. Oh yes. Bwana tako baama to support umwana ominto na abekirare goikamo support ni nubu na abana abamo buna abana bama moyomo. Twabere to kuyoro bokima tinga kicintambe to kunya guserorera umwana obande guciari tutige to umwana itokare nzara. Kolende tinga kicyama ya konyara ntranya oro umwana igure nzara mono bana twanyora umwana itaigwete nzara na ntogenda takurageri abana babandi. Oh yes. Ona bagusiti gatubwaserane ntoko nyara kogosia abantu bachete state house na ntera on tabinga intura re studio minaka tende ntera iranga kwa oikami ngako saligo minto ndaragira aro kuragira korokunko bone to abantu baragire Iko nenda. nenda tali kende gyonsi nenda buna to nko ire na gotega ane gota saligo nonyo ndangere tincento lya mo nara kini ntene ngete kuragira kurwa sali Alright. igo nda bonsi taba sakomotia abantu bali bonsi bachete ngamba chete state house ine right yabo kogendororo. Right. Ntubona abuna bagusiti gatuligereria mwana ito matiangi to mo support 20 kene na litora subusi ya ito na into to koreka na abantu amatawo. Asante. Mulisi mia mungira na somo wa Steve Arika. Asante sana Mama Maureen bono mambikurulia yuko Bonchari. Good morning. Getembalo. Getembe. Good morning. Getembe. Hello. Getembe. Halo Getembe bwakire buya. Ebo kietu bya Geoffrey Somoni kuruchiza mocha Masimba. Nari kubuliri swali nga bona amagenderera aliruta apromise tia bagusi. Na ikera neti gose nga kibono umwisimi wange esembi ya mono. Okay, asante sana. Asante kegima nujiji jumbe chiko cha chiri chinyinge nabo igwa maswali mu bwata mange birengali bene binge gendra ko stand ba asigo tu akiresimi nabo igwa nsugo tulikira ujumbe lakini nyoranga nali su mtandao nabo ko byoka galia au subungo mono matiri tatu nyuli turagena sama swali iga musimi wa ironili asu mtandao ngiba watonyora. Yes, chinsemo chiri cha Facebook muna batambe Getembe TV na boyo chinsemo cha YouTube Getembe TV kurende onsarigo okusaba kwane kwa lingenga toreko genda umutima komokego ndende tukwirana umushimi wanyare gucakira amaboli ayu So Dr. Kabisa. tonyare kwa gendera Basuru mwenchimuli tumyo kaso mutumbo komoke toso ase studio turakana jibili asini tukwirana mushimi Arika atakuwa na changamushia maswali ayikuwa boliri bono mambia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti
ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'eking'enjo au mbabwate chitangi au nabwe kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets ejijire cy'eking'enjo au nabwego n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabwego n'echitap babwate bintu bikukora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabona wall to wall carpets nkona bale boigo chirangi kurwasa company au asibabwate chimashine ekyo chiko chiburukania babwate biro by'eking'enjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seligo lirense nigo bagutuka ase nyombere manyakanta na Cansons Plaza asebara ya Kisumu imbe yomuchuyiga obusungu asamange naboko bakiresi bibweterase chinamba cyabo 0703943972. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'eking'enjo au mbabwate chitangi au nabwe kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets ejijire cy'eking'enjo au nabwego n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabwego n'echitap babwate bintu bikukora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabona wall to wall carpets nkona bale boigo chirangi kurwasa company au asibabwate machine ekyo chiko chiburukania babwate biro by'eking'enjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seligo lirense nigo bagutuka ase nyombere manyakanta na Cansons Plaza asebara ya Kisumu imbe yomuchuyiga obusungu asamange naboko bakiresi bibweterase chinamba cyabo 0703943972. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi au bunabono building and construction kusubwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda au kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekyanga n'ebintu au abu ase bali na mbeyemo asugutwara kimashine ekyekerero n'ebindi binge nkwegerie bali amangana a beauty and hair dressing nkwegerie bali igorya pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute eye ebwata chi computer nebintu ebinge by'okwegeria ICT gwetania skuru ndi yonse era sorogongoroiga asamalieta nkuru Alpert Maliba mwalimu omonene ogetwebe Technical Training Institute
serikali yakorire buya sana ase ogotoa institution egocha asaya ase eng'encho etagete komenta ochusi ase abana bari bakore esukuru ase isemi chia obofundi nabo boriri moreta abana gocha ase esukuru eye rinde banyore system chia obofundi buyamono boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguru chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emechi ni company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikutoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwagwa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karakwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togosa. Na yonyolire koleto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Welcome back. Karibu na hando mwanchi umuligerelie no motegerelie. Murubuli unabotambe netu wandi ya gatembe bono mambia kero tukunya kuire birenge bigabi ge siasa ai gabono mambia. Steve Rika no MCA omochore alise wode ya ibeno yo abata no muntu boko boko. Mangana mange aboliwe lakini kero ntukusieka kurugai gas samoya mangana siasa cha national mheshimiwa tuwapona magana mange gocha gocha yes Obeto kwa machi otebo mochole akenge gose elected ndio mochole wakire chikura yes bono mheshimiwa katukukura kuresa magana national andake edeke moiga kuja somo gusi obotutukanu bwe siasa boro keregeri kionkere kieke uja somo gusianda kenere kago ndikotenga njero mo gusibono ni nganje de siasa cyane nkingwenta kokora egintu kyo ngotebi mu gusiyito yes banyare gotabautisha oh yes ekero obisi ekero tayobisi muna bono igonde umwe msewe wadebeno yes yaba ibeno ase manifesto nabatebeti nimbori mushimiwa zairi janda toros KMTs oh yes na KMTC gere ya national all right we can colleagues no mushimiwa zairi janda egera boli national inyikira ni chira chiria ebe muri nere na bebe se kubagani chibese chiga tari to chibwate bune family none chibese chiga none abakugenda state house nebiroge bibikogera kwanya usino mugaba no chire state house na bebe se go delay go che county yes utagetie sabu ingia na be go delay nchino mu MC ibeno we can colleagues no mugaba na Simbarat because ama chi project chiga tokobeka we ke county cha approve no muntu kulingana na constitution ya Kenya umuntu tente chi project ya kisi county no mugabana umanye ko ngaineka osoke igo turakorera abantu magenderera ari kwachete tyo tusebania second care yes ntubwate judgment ibere
Steve Arika uno omonto nandi ntobwate Steve Arika uno mu MCA egagi ikina kyo bagusiba bante ku understand Steve Arika uno omonto abango teba tendenkule Matiang'i bweka kirase lakini Steve Arika uno mu MCA egagi goika balance tokole gasi n'abantu barobisi. Yes. One, ngende gukaninga tintageti mweshimiwa wase janda bono iga tintageti omugabana judgment ngo ikire ngo tegwa nkigwa kolete tingo chako tebe abantu baibe no ngumaite nchipuna liri mwanta bati ntigane na janda ntigane na Simba ntigane na Ruto bono magende na kiata kolete ki atachete tuise go church Simba ratu no muntu na Simba ratu ne gabana nagi tuise go itobote. Oh yes. Abantu ntunya kubika nibitina ntunya kubika ndamwa turandi omolembe because at the end abagusibo kabakwanire batagete umwana witu. Oh yes. As far as tokunya go prepare umwana witu kocha entu katonyare kunya we prepare. Oh yes. Kera sebono ikera so gweta nonye tokwane kende nori ne pigipigi ako tengo matestivo bono ngusi Matiang'i tori twamtekto igu goko genda no ni chiro no nabangina bono na sumano itu Matiang'i tori lakini nande ntore gas to gokora itagete project tigenda asenale ebintu bikonda byaterekwa unali campaign no ruta gaire bintu tereka chikora ne byanganyu ebinde serikali to promise time nerega tia yetoro bistora ngoikera na biri ni riogi ninki igo ntoroche kusiasa roche nchebuno monto na Steve Arika ncheno mbamanyite intakwana Matiang'i support kero monto matenga Steve Arika monto Matiang'i nani chekarongo support yo monto tindi kuira na maega gosimoto. All right. Lakini the president is the president of the Republic of Kenya, commander in chief. Mugabana nere umujumbe nchanda nandi ntakola tina bantabu gas magendero tagocha inje nimbekera matemu ngo chigocharo kiungaki nki kwakolete goche beno aba motari gas chechi kabano chabana inchi kurango mono ngamati Ndivyo sana umashimiwa engana nera I think babeire bakolera mono sana estima Kenya ronkera ororo kerege sunte watebro gwa mate wao no mo jumbe. Yes. Ise kubole abantu beno estima negendete kobekwa Mheshimiwa Zairi Janda omusanione nandi estima negendete gokoru biroge batoyete tali chiungo to jiteko tegeta nagi tali kobito gwakira abantu no korora ikenyoro buna bono gikolere estima buna keri kyage tiongo. Yes. Kiara abiri imyaka mingi Gisense yato gete twa tumeta abantu ororo bagakora survey Mheshimiwa Janda natuma abantu twagamba yabekirwe budget kobere keriya chiro gochari ogende ibintu mbigenderete tinta ituko kwane binga asegetembe no Mheshimiwa Janda agabwate chigwodi sita asenyari bali chachi igo na ibeno ngotenga magenderero gabwe kwana. Right. Mheshimiwa Tura na siriboli ria Alex kuchisomo chirichi ya kirera nabuli swali ria lingi direct kucha sole akobuli andake egesima kelikia lemetuga ligesere getunwa anse abantu bate betigwandake bagasabuka besega 500 isimikinga igia chiete maybe uno mheshimiwa umujumbe busomo omo MC bwe wadiri muiraniri Alex no musanione ande nangakirite kura anambwate seti yokana nane ngobwatera natore igesime ikyo maite abantu bakubogula igesima ingatwatebire process yokobeka igesima nero ndamuigolirake. Yes. Obole mobolia twali kubeka igesima igetunugoro kero twapolitie igesima nekero guverineri ya promiseti ibatebete ubole mubuli bwalenge bwe family Charles Nyamataganda na bwa banyene barwete obole ekero baru obole chairman ye project yole gakoro kwa obocha
Wacha niyo gono ligeti chikura. Obuocha no itwale geti komo chikura nandi nere chairman ye project eri. Kango soire para goteba nga Steve turakora. Ekero twikaransa ne committee ekenyore ikyo bakomugambi ogendi no arenge. Tugateba baruro obolemo. Yes. Kuika basalende kubolemo boli bucha se community. Because nabo kuru obolemo none kanisa bali bakore kanisa obolemo. Ekero barusi go polisi abate baire na kotai. Tukarage simagia serikali ngikulemwa asobolemo bw'omuntu. Succession bolemo boli mbwanya gokorerwa. Igo bwate committee obolemo bolia bwate committee. Omwana mu muchori maronga nere secretary. Muswati nalo ku Petris nere treasurer. Chibase chiga basabete inchiricha a process ya runs. Ochenchi obolemo succession barakora. Yes. Diracha se Lieutenant Charles atwale taito obolemo maita mangana ye process. Yes. Bachire koti. Kuru bachire koti bakagenda bakanyora technical njalengo yemo. Oyo Charles Marieta talinga atatu. Nande bakaira ni kubaki kochakabuya. Igo ase committee area ya mache no baru siringi 500 chogo process run succession. Eyega enderete na inde kogo promise yande nango kora kure studio ni ngakera onye ne tuanjirwa ke studio na botwal wa kero mweshimi gocha uyoro mochama akonfirm ragi onye sanchi gotoka lakini tuwegendira mangana hago onye sanchi gotoka nko akerande Alex nande akonfirm babeke conference na lakini naraka iko mweshimiwa child mweshimiwa mwalimu Bocha na baligire tumoro buli akoteba na ategere tumangana ukwa gote yando Bocha mwakere amairese iko chi process nchikenderete neri ntari konja kugenda nga process yaikiriga gento kire koti na koti aria ne process chanero ama listimba bwate buna bakanete iko kire gento iko nkote nga Alex amachengo chare mbuyaboli oyo muboye no mbuyaboli yes. Era nabora nyole namanyite. No mate nale informed igo gaboli gonkonya ngabantu mbaro bakwe murungani. Igo nanyole nansirawu era ni mate namanyite yakogera ikene no muntu informed. Omate no tulegali kinsomo chibeno lakini timu liboli letu asigire lya Geoffrey Somoni elingo lingira chokolera abo liti project agosembero boli eliruto aliyeta bakenya nga ya chiete eyingo lingera uchokora gosunje kwa nedeke. No emirobelio biriruta promiseti mbire ni record. Igendo tubwente gukora ngerigiye ikeranire twacharukia ngerigiye tarayikerani twaita. Bono rinde ekogera no moboli bona bakotenga nintegrity emyaka ebero bisi ngokorande. Ndoko nyara bono kurwe conclusion kwende taraika. All right. Iginga emarathon abantu mbale bako gacha chinguru bacha kugisokirira makeka. Bono ntokumanyonye development nega chiri chinguru asok maiga bono igento bantu baende gukora analysis nchebona una Steve inchago tenga na akoririki mbaro bakombekera max igo nemirobeliere tiganye kurika alikino ne gitabu eketoka promise wa cancer center pale na nini onya gocharu kinge kyabere kingeraba judgment tunya komeka wanaiga mheshimiwa egitikia nyantrago muri kwandarake Ketika nyantrogo twagambire no mweshimiwa Zairi Janda na teba se budget yiga obekire almost 100 million chokorosia abantu mbacha team ya enjache ground ekarigereria igo process negenderete kegera kirinki alire tu eira ingana ne KMTC nero ase budget yiga bone ya igo sokeye KMTC nate abantu bachake mati mbagajite chinyumba mapema bantu bakasaba chironi bakagachanga nyagi skuru eringochere lakini skuru erinja chigocha pono iga se budget nebekere 20 million igo koerere kolengi matirisa na kuboli ngana getegeiga na ande bono atwikire chinga byonyera nebya echera e prison yale kunganyigo chichinsa chiri chia wodi yawo echere erine proposal rule proposal kiagera diri president nyantroko kateba nga echere gene nyantroko lakini aliyo maitene kerubo nande ntola tabanga ya chire public participation tera korwa none mugaba nekera chitega chitekora nga asiba goteba enganyi go chingai
ikiagera nemanja advice ati ali asekirubo none cherese kubekwa chicho chibekwo ichirasari environment ababechera mbatebete igere expensive kwagacha none musingi korugaria oh yes igo asechera bantu baibe numbara itaba buya lakini nandi ninde mbaranje kiagera public interaba na umugaba na goje tari cherarentete gati ngase chere kunganya gocha gachite korora bantu nkuburi go balenga mwanche nema nero ngwa pruvere igo ne process naba bakonya ku bande bakonya kwekyondo ko no tutindegete zokoroga no tutindegeta baiboli gutuka itogochia ngakitira koraki tiraika ale nande mbagende tekuligire nga ego sinyaga banyibeke gochike gochi asege tunukire iko judgment traba na public participation traba ige kero toko gendo iko terichera toira no koranga chi propose ne liekoba ne lietabe lakini ende singi chero konyoranga bantabangi baitabira niti chere kegera gari ni netente nandi to be more expensive korosia ase tente nandi na kwanete na antobumwe shimiwa zaidi chanda toterinde bono egere onye kobeku nande mbaro ete proposal yori tache nyari bali yake nande tache nabo basi yake ya chine chi proposal kiagera ali ba proposal chisaiti sato decision itraba med public participation traba gabantu tigabatike kwasiwasi mbio muno sana andake okwemurungani okwiga kwa amwanya gitinge asia mangana ya magendero inkyo mu abarai barakore elinde gokiania libirira gusenchireri abantu babwato korora iguru yabarai mbara bibakwemurungani abantu babere bakwemurunganira amagendero bunabona ayigo gukara bunabona nonye negesibekyo nabango konyora ngakwemurungani atamaitinga kiro kende nonye ne para ngatera ikira igento kemo yesa tebete abantu bane basirigwe sengintu yo gotamanya kuburumanyi bono obumanyi nabwo botohendete kubaheresa bunabona nabaheresa nga e process nero mangana ne koti yale igo naintune responsibility ito bunafarai koheresa abantu bamanya ekero taramanya nali abantu bakwemurungani yes alright mushimiwa Steve Rika katutugeta sensemeliye wodi ya ibeno ligeringo andake bono mabimu yetu akonde binte binge na kiroche development wa isi amagendero chipara nga kichire gwate uwa matabua kono mujumbe musike sairi janda neba muri amebimo ni goboro bwaime mono ase kwene kinga amagendero achire chipara ekero gochorwa turgo chorunkia makiole gochorwa ebyame bini gali tokolinera again bunabono bunandegetembe TV na radio yes bantu bategerete tere bagetembe boka bonsi pia mashabiki onsi pino akoletaki no ali igo aigana so kwanyora kwanira abantu again ne byame bina twanyorera twasoera gali lakini bono mune manifesto yane yatanga Steve Rika ninkole na bantu bachorire all right igo amangana y'echipara naende chipara chinyinge goitera twagambire mushimwa zaidi jana chirami chiko chakobekwa ibinchi nyinge nchikolere ibeno oh yes binte biganto bone tukonya gwake gikubaga twakolire kikyagera abantu bagokora tari nchengo kora magendera libeno abantu bagokora naba ibeno abantu bante gwetokia mbali baibeno because bali baibeno none para bagontoma tinanya kogenda mbateni pale yenkorosi bagonte itrosi di pale nalenta natebi assembly yabekwe budget ya rosi ekere ya rosi Steve rosi go sembali eyende bante bito tebiri mushimi wa chanda trosi di pale mbara ibantoma nabwo abanyene mbara bante gwake kuba ninche go sembali abanyene ikiagera chibosi cyane na chichiri igo toko kore igento tutebite toko kore igento toko gesi kurumu bante inganto tagete KMTC KMTC nchenkororanga KMTC batagete ngorankonye no mugaba na Simbarati gose Zaid Janda na range ni national yangende ase mujumbe enyagitari yibeno bamboli ngene chandegete nara mushimi wa Zaid Janda orankonye gose mugaba na Simbarati no mugaba na Simbarati na mutenye gitari yibeno bachandegete na bone pachete angete 50 million chichikoros igo boikwa ke sabunga obosio bonte te koiretinga no boboli onyore bachinchi
igechunchuko mbako sera obori negechunchuko kibitu ngaki igo bono na kikuna barai na tuno tokonda gabunga ki ekero bwate ko sinobori turiko genda obubeke obuburuka nebitu wiki gechunchuko kiri kolaki etentikwe Mheshimiwa Steve Arika kerodo chikagicikoera abange mba obubisi sirikyo bwata sencha abange mba boletia maboli barabere bakuli maboli kwarolekanete guchako mwaka mutangani yokabere anamuno yokabere gagu goikoyo gatoroswa gokoleta mirobuli mengi sana se wode ibeno alia semega au kwaliga ni gali nabo yokubwata nibyombe au ikano bibiri bitali serikali bage bakabolinga siriki Steve bwata erenga yakonyore bikorwa abimisi bande batali kora chiwodi chinde the secret kire wodi ngokolere ntogoteba nga ibeno yoke gukora Mheshimiwa emeyega ya chire wodi ya ibeno na bere menge gweta njiwodi chinde emeyega na begocha kwanyo no egocha abandi batane emeyega bwate yagi no lente emeyega etiko kwakikero omonto yes igo challenges ejinchira obuno bogambi nandi binte biga igokora nga soko birigia yes no kurwa masikani Biblia gotanga kule esibya magoko agarabe uragere ne chiki bono wika bwesi bya magoko wike kire wodi mbago tebina bono tianko example tuachira se oseno mugavana Simbarat inchikuru beno tinko matenganga nge factory inchiko chonga magina weko monto kulutabaga sauti mugirango asabe factory yoko chonga magina igo onyo uri bwate interest yo gochonga magena na injini bwate interest y'abantu bayibeno bakateki nkibatakite igo chitabaudi tina chiko buna baona iga wakera Safaricom Mbiyamono Foundation njangete 55 million e contract ere side ono iga abantu baroko bachakire ko bibarua barosi batagole nyankoro primary sp barosi abane school nasari barosi staff y'abalimu barosie computer rap banto kenyoro neskuru bago somagabo akyo tabuno ko tengo manenya saye Mbiyamono aso kwikira ni chindo techika igo isikubula antu banyankoro mbaroji ngiki genderete tinko chako genda kirase nyoko tenga nyankoro ekenko bakire abantu bali onyo muntu ole kirwa utagete epara umuntu ole gesire na macha tagete tokoro sie para kirwa ocho ko muntu gesire ngana ro se para kirwa nera na tagete konyora kiria tagete na kikonyora ng'abantu bakubika priorities bakora public participation into twalenta kiria itiguna mwananchi twakerenta assembly kiria itigwa assembly tutemuga bana interest chito ni chiga na no abantu abantu nabao twabaterana twakoregas tokogenda none chisani chitogotengera nchibwate bweriti munaro muntu bwekulunaro none gege studio abantu barutoroche nintu batatu lakini muntu bwe sound yomogeji nabago kobeko nyo kukwana buna li mama lakini abutolete sound yako tenga technical problem ibugo ika moigwane muntu yo sound muntu bwe camera na into gat sound chikuma kole manyikoba na development go ika moigwane channel yibintu manyiko koraki manyiko tigera igo otenkoli kama bintu traba complete Mbiyamono standa ebrasibia ECD mbiyavire mbigenderete korosiwa buna bono skuru ya muntu bate modern class ya ECD kitwate tenga ibeno nebe ya mewe ya benchmarking nkobe nkoera kere kibekiro bake TV bakaicho ya bana bakogenda because utete kwanyaro mwana wimwe ke bere tato igago secho no mwana standard 7 obe grade 7 go grade 6 gose bueno igo wika ECD class tali ukwaga guoka nane nkuligere lyo nge kwa kiagachire nchira kigekoba masingira y'abana babake na kiekoba na kibakonyare chota out igo ibinte imbigenderete bwango iga ngocha muri ibeno for benchmarking ya se modern class ya ECD nande nigwitine school we ya Nyankoro is one of the modern ono igo ibinto tali ngokwana ibinto bingo kwana wetera chita chiri cyane chebe
Mheshimiwa CG chinga kindo chengo koratore asincho muka korongo chara sensemeli ya request ikemyo kelikyo mwali getwani lakini bono mambia ekiranda ke tukura ayebuna omu rayo cholire n'abantu ine kerengeli kiago kerama tukama katalete gukura gusobo ege pindi kyoborai batakera ligende na andi gihugu gani abantu babo bibeno bagotebi kende usibako irani burai Nili technical. No, ndire technical. Yes. Utatiga nche one. Nasabita abantu baibeno. Bangeri bagamba kolere. Yes. Bangari baga. Bono nabubago church. Ekiagera riria konyambara rana kingo kora. Bono na ubago. Riri bate betega kiti gato Steve titora motema. Bantemire bono church. Bono tikuja kwazenga ka Steve tora gotema. Bono nebikorwa bago chiko church. Nasi abagokora by elections county ya Nyamira anda kekirengere kyao. No, by election tiga bantu ba Nyamira becholera barai babo. Because one onyenkata gete mukandu kale Nyamira tima etinga kya kale kokora sabantu. Abantu bande ba sali unebinyoro asoko cholera abantu batamanyiri ororo. Igo no kwa opportunity abantu ba Nyamira becholere omurai uchikubakora tegasi. All right, Mheshimiwa. Chipara nyitogenderete. Chipara nchiro chabwate tangu na wane para ya liamisiani go cha likendo. Pantombo manera sane contracta ya etwe. Para nero kurwa kerera. Go soka guche te riondek. Mugabana na toma tractor. Era contractor yaba nga bose nite nyarite some technical problem. Negende te korosiwa. Ni mpura ya racha igo ntoganyite mbule guse pare meni korosiwa. Naende no gote abantu baitonga toba balemereri. Ikera ndiro konyole contract umulete umuchanga inchira. Ayoro chinga gaba security para. Lakini ga umulete obekire likala batiata geteliome lakini haikwaranga ikolisekire. Igo utaro mana nke contract umulete kana nini ibintu mbiro ye process. Ne pare crea le miru ne bote process ngota kere yara usa. Yani abantu batatengo nyere merero be kikeregente aya e process nero chitachiri cyane inuka nyako beka max mokoranga na ndingoto na ubara decide kere inteketari ye family ya mugakari kanyari acha gusomo ngina tabita ikinigi intogie community yakoraki egokoa onye wakirise onye kolere birengereri onye tugwikirana ibirengeri biri bagotomete nabakugotomaka onye kugwikirania anabakwa chance Tienda li Mheshimiwa chi project iberi sato chirora ga niko nyori abamenyi gali chienderete ligato kole kurugando chinse chakanira. No, chi project nchikenderete na kinango tebinga unabona umuntu tagitege simonye nkera chaka chi project nchiro bune chakwa mete bune yiga ya amachali munda chagete. Yes. Twagamba no mugabana agatobekera 10 million. Asinale buna irungu macha tayo isimanko be kukerororo. Ebintu tigabikwane. Yeah. Nechiskuru rende. Atiatoe Mheshimiwa ajire kaiberi gasogo kwani ngana yo mweli ako kwa hali ndo chichi akanire tuchikwenda sumurulio kubwati. Tiga tutakirane abagusintoramo igento tutabwati no bwanchani. Tiga twanchane twaenane amasikani na onye tolenga nisabali yoborayi bwense korwana tiga tochamo tubwaterane nande tumanyane tabauti nabande bali murase tuligenchera yokobeka namo ekiagera ekero muramo amo kusucceed lakini tobagane usitobaganwe ntokoba ekiagera ntoba buna matumbo mundago chotanga ngalini nganekeu chinza chinde kwana kwa matumbo kwanyora lini ndiyo lyaelire ragi rumere kwa delkan iko tiatwanchane na inu bantu ba Getembe TV ne radio ngwatenga mbiyemona congratulations ne so kolega singia na inu mwero steady to manto kera mukurangira antu bacha iko namba maitenga na inu mokortek moro chikasi chimoko nyasaye tigasen togendere mutwe. Asante sana Mheshimiwa Matirita. Ndamate karibu tena ande gendera kubeko mukyo yaso ogotingeria abantu baibeno amagendera.
Mbona sugo sangana itu Mheshimiwa Steve Arika na ade muna butambekera ko igulerio girito kuigwera ngakiende nkwanya kwanga ukiitwa itika na whatever. Asante sana, thank you for coming today. Ari asago seseni, asante sana. Na wari mwachimuli mwezi mwalika jumbe mwalimu atokwanere, tunashukuru sana. Nyora ngatwali genere Honorable Steve Arika uyo sangira itu gaba limu ngantu kwana intu chikagishita nchera mutu abere oika ankyu na ntumira na setuani ya Gatembe katokokora tuachaka nero mugaka onkorogo kebacha matirita na nche igatu wabwate siko no Mheshimiwa Steve Arika ikatokora matirita ingana yo mwaedereri Nchembi yande mugendere utigara imbe ya Gatembe TV ngoroko Matilda Ovaigwa sebono nere onkorogo toko mwarigania ntogo somo kwa beranga akatogo kora ntogo twara request enkole nginga niko togora kolera gwetu ne serero mwanchu muri no motegereri yakole ndenko manyo kurose director yande gali nsamiyende inga request go cha kolenda sibitango bitako nyalekana asabona iga gwakanga mbia mono gusagana intu mwanchu muri no motegereri njebuna botambere ko mwana buliro ba Geoffrey Msarigo aiga setuani until tomorrow katubirane on a Friday iyo gakali gwoka muno mulero tobesimuska tuchale yenda gusagana ibero bibiri itemyansu. Bye bye, God bless. Yeah,